Hello, namaskar bekkunore, specially Arunachal Pradeshot. Ami Chakma Hajong Rights Alliance-o toropottun, jiyot Chakma Hajong Elders Forum ebong Chakma Development Foundation of India age, siyottun ami Election Commission of India idu je Arunachalot Special Intensive Revision process soler ebong siyanot specifically Chakmaunore Indian citizen noi gurinei target gora or, se hure Election Commission-o idu intervene gojje. Se intervention-an gora pojjede olode hodokkani specific situation arise oye hini. Ekhono porjonto 1292 jon Chakma biruddhe Bharotor citizen noi gurinei guri objection file gojjon. Te 1292 jon je Chakma voterore Bharotiyo citizen noi guri target gojjon, sigunottun 413 jon Diyun Bordumsa constituency-ttun, 49 Miao-ttun, 774 Doimugottun, mane Papum Parettun, ar 56 olakke Chongkham constituency-ttun. At least siyeni objection form fill up gojjon. Internet-ot je information available age, se basis-e ami hobor piyei. Ami Election Commission of India-re hoyedi, ei je objection file gotton, siyanor ekkan particular pattern age. Ekjone 30 jon porjonto Chakma voter-o biruddhe complaint file gojje, objection diye. Objection-ot te hoyede, ibe Indian citizen noi. Judiyo je objector bo age, se objector bo baki Chakmaun hi Indian citizen oi, noi, siyano bepare te hissu hoi no pare. Te ek ekko manye hoijono biruddhe maximum complaint gojje, se jinissan ami Election Commission-o idu highlight guri di. Te ami je jinissan Election Commission-ore hoyei, se jinissan olode Chakmaun citizen oi, noi, siyen Delhi High Court judgment 2000-ot, jiyot PUCL versus Election Commission of India elo, plus 2004-ot je Election Commission of India-r decision, se poredi Guwahati High Court-or judgment, ar 2015 salot Supreme Court of India-r judgment ami cite gojji. Sobcheye concerning issue-an olode Moitripur je adaman age, Moitripur adamot 25 jon je Chakma voter rak, tarar biruddhe 22 tarik August-ot Indian citizen noi guri complaint file gora oye. Othoso last date objection file guribar din olode 20 tarik August. Te 2 din poredi hono subsequent order issue no oye gurinei guri je electoral registration officer bo age, te se complaint ani accept gojje. Ami Election Commissioner-ore inform gojje de 2004-ot Election Commission of India hoyede Chakmaunore electoral roll-ot no borana, Hajongunore electoral roll-ot no borana olode ekkan act of racial discrimination. Te ami Election Commission of India-re aro ei jinissan hoye je ikke je ek ekko individual manye dozen dozen Chakma voter-o biruddhe complaint file gotton, siyan olode je AAPSU-ye ekkan 14 tarik July decision loye je ineligible voter-unore tara SIR-ot no borebak, sei siddhantor basis-e gora or. Te ami Election Commission of India-re hoye, 1996 Supreme Court judgment-ot Union of India ar State Government of Arunachal Pradesh-ore hoyede, judi organized group-une, including tarar je satro joda un agon, tara judi violence goronde oi, lagile Central Security Force deploy gora poribo. Te senotte ami Election Commission of India-re je hodokkani request gojje, sittun ekkan request olode Central Security Force deploy gorana. Dui, ami jeyan demand gojje, siyan olode ei je Moitripur adamottun je complaint ba objection accept gojjon, siyanore illegal declare guri didak, karon siyan deadline-or poredi submit gojjon. State Chief Electoral Officer-ore direction didak, ain kanunor bittite Chakmaunor ek ekkan application process gora oi, ebong siyot bairedi onno hono group-or influence-e decision neya no oi. Iyeni olode specific request ami Election Commission of India-ttun demand gojje. Amattun je jinissan highlight gora poribo, se jinissan olode Arunachal Pradeshot Chakmaunore specifically tarar ethnicity basis-e, tarar origin-or basis-e target gora or, ebong ami jodi siyen publicly awareness beyond Chakma society raise no gori, state government-e, State Election Commission ar central je Election Commission of India age, tara se pressure ani feel no guribak. Ei prosonge lastedi mui diyan hoda hobar sei. Ekkan hoda olode ei je special intensive revision soler, siyot bana hono Chakmauni affected no odon. Lokkho lokkho manuj affected odon. Chandigarhot tumi jodi sode oi, tara 30% vote ba voter Delhi thedon. Delhi do almost 47 lakhs tara Delhi odon. Onek jagat jara prominent figures, jedikke guri Navdeep Puri, jibe Bharotor ambassador elo, te nijei justify guri nw parer. Telegraph-or editor Kolkatat te somossat pojje. Ar tumi hobor po actor Prakash Raj, jibe Singham film-ot acting gojje Bangalore-ot, te nijei excluded or. Te senotte je jinissan nischit gora poribo, se jinissan olode je notice-san age, siyan olode individual. Te jaidu notice ecche, sibe individually challenge guri habode. Te siyan challenge guribatte jinis je tomar je SIR-or document ani age, tomar nijor birth certificate, tomar bappunor origin, ebong tumi hitte citizen of India, se jinissan establish guri paro para, tumi jekke hearing obo, sekke hearing-ot appear oiyo, ar siyot je electoral registration officer bo age ba tar AERO bo age, tara jate tomare je dhoronor acknowledgement diba lagon, se confirmation an don. Haron se confirmation anor bittite je manuccho affected obo adversely, te challenge guri hebo. Te senotte ami je jinissan hobar siye, from the beginning, se jinissan olode jekke SIR or dokke hearing eje, siyeni sigon sigon discrepancy te, mone hole logical discrepancy ok, ele manuchchune electoral roll-ottun haba jan. Ikke bana jiune voter list-ot agon ba jigune voter list-ottun haba jebak, sigune target-ot odon de. Te tumi sinte guri so, jodi idikke guri poribar bagane ek ekko manjore jodi illegal census jiyen guribar siyon, siyanor maddhome jodi target gora odo, ba siyen jodi guri pattak, amar obosta durdosa hi olo? Te senotte ei je SIR ok, illegal census ok, ami SARA torobottun, CDFI torobottun always oppose guri ecche. Second, mui je jinissan hobar sem, se jinissan bohut critical. Toma biruddhe honna complain gojje, siun hon jadottun tumi hobor po. Te ikke proshno an olode, siyen in a way amare explain guri de ami hon dhoronor situation ot agi ebong bobissote amar ei jinissan hitte monot ragana uchit. Te je jattuno torobottun ba je jattuno pokkottun ek dagi bujje ba no bujje, manye jodi complain goron, jodi objection don di, sale tara buro manuchun hudu jiyon, tara netaun hudu jiyon? Siyot do jara MLA daribar san tarayo jorito agon, ar jara MLA elak ba bobissote daribar san tarayo do jorito agon. Se jador manuchun. Te tarar hono responsibility nei je tara jador manuchunore hona, young pounore hona ba bujana, bile iyune ami ek somare tepebong, idikke guri objection dena thik no obo. Te ei je objection dedon, specially Dayun Bordumsat, tumi sale monot ragiyo, je community torobottun ba je jadottun ama biruddhe complaint file gora oye, se jattunor buro manuchchune tara role, tara daittoan palon no gotton. Te jekke election ebo, sekke digibade se jadottun jodi hiyo jone daran, ama jadottun aro ham guriye nigilibak. Te senotte ami ei jinissan puri fele no paribo. Ei je 1292 jon manye objection helak, tara relative-un, onnanno voter-un, tumi ekkan jinis monot ragiyo. Se jinissan olode tarar jador buro manuchchune responsibility dole dale no palelak. Ama torobottun jodi se dhoronor gora oide oi, obviously ami buro manuchchune siyanor biruddhe darilongun. Te jodi siyan monot ragode oi, te bobissote ei dhoronor somossya ele hon dhoronor stand loba, honna tomar baledi sai, honna tomar baledi no sai, se jinissan hobor peba. Te ami ei issue-an jehetu pick up gojje, jiyot appropriate intervention lage, ami siyot intervene guribo. Te iyen hone oi mo hodaniyot thum gollung, bekkunore arekbar namaskar.